Do seh ich eindeutig Nachholbedarf. An jede Ecken. Ja, pass auf, jetzt werd ich erst emol wandern gehn. Was möcht dann do rum noch? Yellow Concrete. Das hätt ma noch. Oder Bau. Wart emol, wie komm ich naussi? Ach, do. Und do möcht ich wieder Treppen haben. Na, do möcht ich andere. Aber, wobei, das hätt ma noch. Ja gut, die Holzfront. Pass auf, und en Zaun. Wie schaut denn aus mit dem Zaun? Kann ich mal was craften? Scheiße, kann ich nix mehr. Pass auf. Wie schaut's denn aus, Burg? Magst du en Zaun haben? Damit wir Slabs haben. Ein Loater. Moment, die haben wir auch noch. Mit der Leiter geht es weiter, sagt er. Und ich wollt doch noch irgendwo e Stoaleiter haben, oder? Scheiße, wo war denn das? Da drin? Wo war das jetzt? Du, gell, Rainbow? Wart einmal. Eisentreppen, eine noch. So, wie schaut denn do aus? Und da möcht ich dann noch en Zaun haben. Den kann er haben. Wie schaut denn aus? Ach so, kein Zaun mehr. Und da mittendrin e Loater. Ja gut, das hab ich noch her. Einmal gut dabei haben. Medieval Roof. Ja gut, dann künne mer die Stoaziegel aa weghauen. Des geht genauso. Ja, pass uff, Burm. Jetzt werd ich erscht mol e bissje uff Wanderschaft gehn. Ich brauch nämlich dringend Material. Und dafür gehn mer jetzt, pass uff, in die Steinmine. Moment, Schloss. Ja, so, ich bin ich. Ach, do sin mer. Okay, Burm, zurück in die Steinmine. Pass uff. Und do sin mer bisher grad bis do hergekommen. Ja, hilft nix. Müssen mer e bissje abbauen. Und ich sollt vielleicht bei Gelegenheit emol nach unten graben. Dann könnt ich nämlich wieder Eisen finden. Wenn ich Glück hab. Pass uff, wie weit war denn des? 11. 11, bis do her. Pass uff, mach mol Licht. Sunscht moan ich, do renn ich mich. Möcht der uffi? Schon, oder? Ja, do hammer Kohle, die ich hinten und vorn brauch. Aber ganz wichtig is der Stein, gell? Damit ich wieder craften kann. Was hammer do? Lauter Bedrock. Magnetite. Ja, nimm mit. Wenn's schon mol do is, gell? Was hammer do? Obsidian. Do schau her. Schaut des anders aus? Schon, oder? Andere Texturen. Des Blöde is, ich hab keine Extraktoren dabei. Wobei, ich kann die mol basteln. Wo möcht er? Nein. Der Herr Extraktor, wo is er? Is was drunter? Ja, do boben muss eh was sei. Pass uff, jetzt müsst ich mol uff Karten schauen. Jetzt sin mer nämlich, was hammer denn? Do vorn. Scheiße, seh ich nix. Weil draußen finster Nacht is. Jetzt könnt ich schnell mol, wart emol, paar Sticks mache. 7 Minuten fast. Ja gut. Dabei grab ich e bissel. Ja, zum Ausbauen hab ich nix dabei. Scheiße. Jetzt werd ich aber, wart einmal. Die stopfen ma aus mit Erde. Ja, das war's schon, oder wie? Nimm den Dreck her. Und dann kommt da hinten der Pfeiler her. Moment, Magnetite. Nein, da oben hin. Ja, der Wood Floor. Den hab ich im Lager, gell? Scheiße. Ja, pass auf, jetzt müss ich die fast einmal irgendwann rechts abbiegen. Oh. Ach so, Kohle. Oh, da graben wir noch hinten. Ich glaub, ein bissel was geht schon noch. 11 haben wir gesagt, oder? Tät ich sagen. Und ich glaub, ich kann aus Bedrock ebenfalls Steinslabs machen. Wenn ich mich nicht täusch. Pass auf, wie schaut's denn aus? Ich darf nämlich meine Sticks benötigen. Ja, ein bissel was. Was wollt ich denn? Wood Floor, oder? Der Herr Doktor Woodfloor, der kommt nämlich da her. So, er ist fertig. Ja, pass auf, jetzt graben wir noch. Was graben wir noch? Links und rechts die Seiten weg. Und dann mal den Fliegel zurück. Das sollte erstmal wieder gelangen, oder? Mit die Steine. Okay, Leit, durchhalten. Der letzte Meter. Und da haben wir noch Obsidian, ja, da schau her. Oh. Gleich ein bissel mehr. Dahinter auch noch. Oh, da schau. Respekt. Eine Obsidian-Ader. Ja, Kohle auch noch. Ja gut, muss langen. Und jetzt werde ich erst einmal. Ja gut. Jetzt fliegen wir erstmal zurück. Wobei, 20 Sekunden noch. Scheiße. Muss ich noch warten. Wie schaut denn draußen aus? Ja gut, wird belagert. Da die Schweine. Und da oben haben wir einen Peakstone weggebaut. Aber da haben wir keinen mehr. Den haben wir komplett geplündert. Scheiße, wo gibt noch Peakstone? Oh. Da gibt es Kisten. Journal, brauch ich nicht. Hat er behalten. Mit dem Journal kann er grad den Arsch wischen. Genau wie mit der Bildzeitung. Ja gut, Buam.